Hrơi rơma, ta tui hrơi Khua tal năm amăng thun đăo. Matthêô črăn 6, mă mơ̆ng 1 truh pơ 6, ta tui 16 truh pơ 18. Kơđiăng bĕ, anăm ngă tơlơi tơpă hiam ih ƀơi anăp arăng kiăng kơ arăng ƀuh ôh. Tui anŭn ƀing gih ƀu hmâo ôh tơlơi pơpŭ bơni mơ̆ng Ama ƀing gih pô dŏ ƀơi adai. Anŭn lơ̆m ƀing gih pơpha ngăn kơ ƀing rin, anăm djŭp tơdăp kiăng hơnăp ƀing gih ôh, kar ƀing pô ngă mă pơƀuh amăng sang jơnum hăng ƀơi jơlan, kiăng kơ hmâo tơlơi ư ang mơnuih mơnam. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu hmâo laih tơlơi pơpŭ. Samơ̆ gih pơpha ngăn kơ ƀing rin, tơngan iâu anăm brơi thâo anŏ tơngan hnuă mă bruă ngă ôh. Đah mơ̆ bruă ih pơpha ngăn jing hơgŏm, hăng Ama ih pơƀuh amăng tơlơi hơgŏm amra pơglaĭ kơ ih. Laih anŭn lơ̆m ƀing gih iâu laĭ, anăm ngă tui ƀing pô ngă mă ôh. Gơñu khăp iâu laĭ dŏ dơ̆ng amăng sang jơnum hăng ƀơi jơlan kiăng kơ arăng ƀuh. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu čơkă laih tơlơi pơpŭ. Bơ ih lơ̆m iâu laĭ, mŭt bĕ amăng sang, krư̆ bĕ amăng hăng iâu laĭ, iâu Ama ih pô dŏ amăng tơlơi hơgŏm, hăng Ama ih pô thâo ƀuh amăng tơlơi hơgŏm amra pơpŭ bơni glaĭ kơ ih. Lơ̆m ƀing gih dŏ ư, anăm ngă trŏ ƀô̆ mơta ôh, kar ƀing pô ngă mă. Gơñu ngă hơning bơngơ̆t kiăng kơ arăng thâo gơñu dŏ ư. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, gơñu čơkă laih tơlơi pơpŭ. Lơ̆m ƀing gih dŏ ư, akŏ pik ia jâo bĕ, pač ƀô̆ bĕ, đah mơ̆ arăng ƀu ƀuh ih dŏ ư. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ Ama ƀing gih pô dŏ amăng tơlơi hơgŏm ƀuh, hăng Ama ƀing gih pô thâo ƀuh amăng tơlơi hơgŏm amra pơpŭ bơni kơ ƀing gih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, Matthêô ñu čih mơit lĕ ƀing ta, dŭm bruă ta mơ̆ kông ngăn pơpha kơ ƀing rin, hăng lơ̆m ta mă bruă kiăng kơ thâo kơđiăng, pran jua ta thâo mĭn, akŏ tlô ta thâo hluh bĕ, ta ngă prŏng, ngă mă ta pô kiăng kơ thâo, ta thâo pơpha kiăng kơ mơ̆ tơlơi pơpŭ bơni gah anăp mơnuih, samơ̆ gah anăp Khua Yang Adai, ta ƀu kŭp găl ôh, ta ngă bruă kiăng kơ ƀuh pơthâo bruă ta mơ̆, kiăng kơ thâo bruă ta thâo. Dŭm anŭn bruă ta thâo tơlơi mĭn, ta akŏ tlô, ta pran jua kiăng kơ thâo mơak. Mơak ƀơi pran jua ta thâo hluh kơ mơnuih mơnam ta, wơ̆t kơ drơi jăn ta pô, ta pơhơgŏm tơlơi ta, ta pơpha tơlơi ta, ta hmâo. Gah anăp Khua Yang Adai ta kiăng kơ thâo mơ̆ tơlơi hơgŏm bĕ hăng hiam mơ̆ pran jua ta thâo iâu laĭ. Lơ̆m ta iâu laĭ ta ngă kret ƀăng drơi jăn pran jua ta, ta ba pơư pơang tơlơi ta, ta thâo iâu laĭ hăng dŏ dơ̆ng kiăng kơ arăng lăng ta, kiăng kơ ta ƀuh pơƀuh tơlơi ta rơgơi. Tui anŭn Khua Yang Adai ñu pơsĭt laih tơlơi iâu laĭ hăng pran jua ta thâo hiam hăng thâo iâu laĭ hăng ta pơmĭn hăng krư̆ ƀơ̆ng pran jua ta hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai amăng tơlơi hơgŏm. Kiăng kơ pơglaĭ tơlơi mơak bruă tơlơi hơdip ta hăng tơm ñu. Lơ̆m ta bruă ta ư añ hăng tơm ñu ta, ta anăm trŏ ƀô̆ mơta, ta kiăng kơ thâo khăp hơning rơngot hăng tui plan Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Bruă ñu ư añ yua kơ ta, kiăng kơ ta thâo ư añ tui ñu mơ̆n. Amăng tơlơi ñu pơƀuh kơ ta kiăng kơ thâo mưn bĕ hăng drơi jăn pran jua ta thâo iâu laĭ hăng kwưh kwăn rĭm mông rĭm hrơi, hăng thâo ư tui Yêsu Khua hăng tơlơi ñu pơtă pơtăn kơ ƀing ta. Ta iâu laĭ kơ Yêsu Khua, iâu laĭ brơi mơ̆n kơ sang anŏ ƀing ta hăng wơ̆t adơi ayŏng adơi amai ƀing ta hăng bruă ñu pơtô pơtăn anai kiăng kơ thâo djă pioh hăng thâo pơƀuh pran jua ta, thâo khăp kơ ñu, thâo khăp tơdruă hăng thâo khăp kơ ƀing rin ta, hăng thâo mŭt hrŏm, tơngia hrŏm, hăng abih bang adơi amai adơi ayŏng ta, kiăng kơ mơak. Amen.